Assalamualaikum. Ya, buat encang-encingnya babe sampai ade-ade, jangan lupa nonton Canjero TV. Jangan lupa like, comment, and subscribe di bawah ini. Nah, cakep. Kalau nggak subscribe, gue bilangin bapak gue lu. Iya, gila. Waduh, ketiduran gue ini. Jam berapa ini ya? Buset! 2:30 lewat. Aduh, mau sahur lagi. Makanan udah ada yang matang belum ya? Ah, gue muter aja lah. Bangunin sahur. Kali aja ada yang ngasih gue makanan. Ya, dapat pahala juga lagi ya. Ini ada, baik punya anak. Segala pengen kayak punya temennya lagi bikin rumah pohon. Udah bener dia orang, gua tinggal ngomong dia itu bocah ke temennya. Lu bocah apa gua pengen bikin rumah pohon. Ada-ada pengen nyusahin bapaknya bener-bener nih bocah ya. Udah malam mau sahur. Apa tuh jadi bikinin aneh-aneh banget. Ini mau kagak bikin rumah ini. Bener-bener bocah. Sahur, Pak. Bu. Sahur. Loh, oh, gerak ini. Ada yang merem kali. Bujuk buneng. Selampe koboy. Buset, lu ngapain di drekelan bae? Aduh, tau gue pusing ya. Lah, anak gue sekarang pengen punya rumah pohon kayak temennya. Ya kan gue bingung itu temennya apa burung buak ada dalam pohon. Lu jangan kagak-kagak aja apa, nggak ada kerjaan lu. Udah wanya sahur drekelan bae Ya, lu. bukan begitu namanya anak lu, bener-bener lu. Lu ngomong kemana sih malam-malam begini, orang-orang pada sahur kelayaban, be. Ya gue mau bangunin sahur lah, dapat pahala. Lu nggak pantas bangunin sahur. Bangunin apa? Bangunin kambing dong. Kambing. Eh. Lu bandot. Lu ngapain lu ntar yang ada lu keserimpet, keseleo, ngikut lebaran lu. Iya juga sih, tapi gimana punya anak? Lu jangan gue campur lu ah, gua bikin ini dulu. Lu Udah, siapa yang apaan lu ngikut begini kagak ada bagusnya. Ntar anak lu yang ada dibikin rumah pohon, anak lu betelor. Anak gua ayam tuh, bener lu sana ah. Weh, mendingan gua bangunin sahur ya sama gua yuk, weh. Enggak, gua mau rapin anak gua dulu nih. Mau Wah, bikin parah beginian. bocah dah, parah dah, parah dah. Ah, gua mau warteg ah. Ini berapa ini? Tiga ini. Gua kesel di rumah masa cuma ceker doang. Emang kuntilanak. Ah, gua mau ke warteg ah. Ah, gua ke warteg ah. Tiga ini warteg. Astagfirullahaladzim. Ngapain lu malam-malam? Astagfirullahaladzim, bang siapa lu? Gue bingung gak sih Peto, nggak lu nanya ben aja bantu gua kagak apa kagak. Enggak wajar lu jam segini, lu jam 3 waktu sahur. Anak gua kok ada, baik segala dipengen bikinin rumah pohon. Gue bingung nih anak gua apa kuntilanak apa buak kali. Bingung anak-anak aja. Enggak, masuk kan siang, ini kan malam. Emang lu kemana sih? Mana sih gua ngomong-ngomong? Warteg gua. Ke warteg. Lu so cantik lu malam-malam warteg Mau lu. cantik. Siapa yang buka sih malam-malam lu warteg? Bodoh amat, penting udah ke warteg aja, bodoh amat. Setan lu, Lu dajal tuh, lu bukan bayang orang lu, setan segini lu. Itu sih mau kemana sekarang lu di warteg lu? Hmm. Kalian gua beliin. Oh, tuh gua beliin ceker mau. Mau kuntilanak, bener-bener lu. Malam-malam bocah bokel setan lu sini lu. Kan gua aneh sama anak gue apa beta dibikinin malam-malam. Bedakin ayam lu, yang di pohon. Ini taruh di warteg suruh udah jangan Ah, jangan gua mulu ah. ya. Lu gak mau di sahur lu mesti petong. Ah, ogah gua, mending gua warteg makan. Makanya lu kan lu. Tahan lu. Aduh, udah mau imsak lagi jam segini. Aduh, bocah jalan kemana ya? Ini anak nangis mulu lagi, baukan mulu, mau makan mulu. Aduh, bingung gua. Mana ya? Aduh, duit lagi, duit lagi. Aduh, gua nggak dulu lah, merokok. Aduh, susah banget, susah. Mana ya? Aduh, jadi ngantuk gua carian. Ah, tidur dulu lah. Ah. Nah, kan Berkah, bangunin orang sahur mah dapet juga tuh. Aduh, mudah-mudahan daging nih. Wah, siapa itu ngegeletak bae? Wah, si Mahadun itu. Bener-bener bocah kusut loh. Dun, woi, Wah. Lu ngapain tidur di jok orang? Lu, ya toh, gua kebablasan toh. Buset deh. Emang tadi ngapain? Sebelum tidur di sini ngapain lu? Gua minta sekalian. Biasa gua tahu. Aduh, Gua capean. Sini gua bawa nak tidur. Lu belum dapet nih jadinya. Tuh, Aduh, nih gua dapet nih. lu dapet mulu toh. Lah, namanya niat baik mah dapat aja, Gua Dun. dapet ya. Iya, lu nyarinya kagak benar. Udah nih buat lu dah. Gua tadi udah makan tadi. Terus lu, Serius, udah nih. ah, lu bercanda mulu sih. Serius? Ih, nggak gua bohong sih. Ya udah, gua lama sih lu. Yaudah nih bawa nih buat anak bini lu. Ya udah toh. Ya. Makasih ya. Ya udah. Pulang yuk. Dikit lagi mau subuh. Jadi, Ntar imsak lu. Iya. Ayo. Ntar lama. bini lu kamu.